Čakaj, a vy se skazí. Kromli. Staniky. Z Bratislavy sme. Hej? Z Bratislavy odkedy? A my ideme, hej? Nie? Ja vás nebudu bít. Bože chráň. Bože chráň, hej. My by Michal, sme si nedovolili, ako ani Michal, tiež. A dneška veľký piatok. No. Píše dňova. Michal, poďme zo my. Jasné, to, že to parádny chlopec. A nie sa šumnejšie, ja. Nešumneš. No, Ideme, ja mu kúpim po... Michal, poďme. Jasné. Ty si môj starý kamarát, ne? No. No, dobre. Kamaráci sme všetci. No. Michal, poďme. Jasné, že... Nechcem. Ja mám takú kukárku, že nikto v živote tak... Hop. Dobre.